Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Иахьа Аԥснытәи ашколқәа рҟны игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Сынтәа абжьаратә ҵараиурҭақәа ирылгеит 1151 рҟынӡа аушьҭымҭацәа. Ҳтәыла араионқәеи ақалақьқәеи рышколқәа рҟны аушьҭымҭацәа шынаскьаргоз атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭақәа рҿы. Иахьа Нестор Лакоба ихьӡ зху 10-тәи ашьхаруаа рышкол 63 аҵаҩцәа рзыҳәан игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Аушьҭымҭацәа 11 шықәса инарзынаԥшуа, адырреи аҩызцәеи иахьдырҳаз рышкол гәакьа ааныжьны, хымԥада, аихьӡарақәеи ақәҿиарақәеи зцу рыԥсҭазаара амҩаду ианылоит. 11 шықәса рыҩныҵҟа ашкол аҭыӡқәа рҿы аҵаҩы идырҵаз, анаҩс еихеиҳаз адыррақәа роуп аԥсҭазаараҿы дымҩақәызҵо. Ашкол аҿы иухугаз ашықәсқәа ухашҭӡом. Еиҳарак раԥхьатәи аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьқәа ашкол аушьҭымҭа игәалашәараҿы еснагь иаанхо хҭысқәоуп. 10-тәи ашьхаруаа рышкол сынтәа иоунашьҭит 63-ҩык аҵаҩцәа. Урҭ рахьтә ԥшьҩык аушьҭымҭацәа ахьтәы медаль иаԥсахеит. Иахьатәи амш урҭ ирыдылныҳәалеит ашкол аиҳабы Аида Кәарҷелиаԥҳа. Ҳаҭыр зқәу, даараӡа бзиа иаҳбо ҳашкол аушьҭымҭацәа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Иахьа шәара шәзы игоит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы, аха шәара иахьа шәанылоит амҩаду, амҩаду лаша, амҩаду цқьа. Шәыжәлар шәыланыҳәазааит, шәыԥсадгьыл шәагымзааит, мҩамш, ҳаҭыр зқәу аҵаҩцәа! Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Людмила Длеиԥҳа ашкол иалгаз аҵаҩцәа ирабжьалгеит, ирышьҭанеиуа аиҵбацәа рзы иҿырԥшыган иҟаларц. Насгьы раԥхьаҟа ишьҭоу аԥышәарақәа рыҭираҿы аманшәалара рзеиӷьалшьеит. Шәара шәызныло амҩа иацзаауеит еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа, аха убарҭ зегьы риааира шәара ишәылшаратәы адырреи амчи шәанашьазааит. Шәышьҭахь иаанхо аҵаҩцәа аҵара агәаҳәара рцәымӡуа, агәабзиара рыманы шәара ишәыҵагылааит. Ашкол аԥсҭазаараҿы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы зҽалызкааз аҵаҩцәа иранаршьеит аҳаҭыртә бӷьыцқәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи. Аусмҩаԥгатә хыркәшауа актәи акласс иалгаз ахәыҷқәеи аушьҭымҭацәеи аҳамҭақәа еимырдеит. Аҵыхәтәан аҳауа иаларҵеит аҭынчра иасимволу хыԥхьаӡара рацәала анкьа ԥышҭарчқәа. Саид Џьарсалиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа араион ашколқәа 29 рҟны иахьа игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Урҭ руак атрадициа бзиақәа змоу, Нестор Лакоба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ сынтәа иалгоит 15-ҩык аҵаҩцәа. Дара рыбжьара иҟоуп бзиаӡаны аҵара зҵо, иҟоуп иреиҳау аҵараиурҭақәа уажәнатә ирҭалахьоу. Аԥсҭазаара ду ахь амҩа ианыло аҿар агәабзиареи аманшәалареи рзеиӷьаршьон ашкол анапхгара, арҵаҩцәа. Аушьҭымҭацәа дрыдныҳәалеит Аԥсны Жәлар Реизара апарламент адепутат Леонид Чамагәуа. Ахәыҷқәа иалго аԥсҭазаара амҩа ҿыц шәаныло, шәыԥсы ахьынӡаҭоу ишәхашәмыршҭыроуп шәҵаҩцәа, шәырҵаҩцәа рџьабаа. Абри ашкол даара ашкол аҭоурых ӷәӷәа змоу ауп. Абри ашкол иалгаз ауаа Аԥсны зцәыԥсазтәыз роуп. Шәаргьы шәаԥхьаҟа ишәзеиӷьасшьоит аԥеиԥш бзиа, аразҟ бзиа, Аԥсны шәаҵеихааит. Гәахәарыла иазгәаҭатәуп даҽакгьы, хыхь ишаҳҳәаз еиԥш, сынтәа ашкол иалгоҭгьы 15-ҩык аҿар, иааиуа сентиабр 1 азы раԥхьаӡа аклассқәа ирыҩналоит 40-ҩык ахәыҷқәа. Урҭ ашкол аушьҭымҭацәа ирыдныҳәалан ажәеинраалақәа ирыԥхьон. Ҳаԥсадгьыл ҳахьизуп, есымҩа ҳзырбазуп, убриоуп гәыбылрала ҳаидызкылаз зегьы. Аушьҭымҭацәа иҭабуп ҳәа рарҳәон инеиԥынкыланы здырреи згәаԥхареи рымыздоз арҵаҩцәа. 5-6 диплом боит, абри зегь зыбзоурада бгәаныла? Уи зыбзоуроу ҳәарада, 11 шықәса аџьабаа ҳадызбалаз, анреи абреи ҳзызуаз, аҵара ҳзырҵоз ҳарҵаҩцәа зегьы, зегьы гәыкала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Сара исҭахуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аиурист факультет аҭалара, убри сгәы иҭеижьҭеи акыр ҵуан. Егьысҭахҵәҟьоуп, иҭабуп ҳәа расҳәоит ҳарҵаҩцәа, ҳҭаацәара зегьы. Лыхны ақыҭан иҟоуп абжьаратә школқәа хԥа. Урҭ руак аџьымшыӷратәи иҟалап егьырҭ ирҿырԥшны еиҳа имаҷны иалгозар, дара хәҩык роуп иҟоу. Аха иазгәаҭатәуп даҽакы. Урҭ зегьы ибзиаӡаны ашкол иалгоит. Ирылахәын изныкымкәагьы ииааит аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит араионтәи ареспубликатәи олимпиадақәа рыҟны. Урҭ ирыдныҳәаларц арахь иааит Лыхны ахадара, ари ашкол иалгахьоу ҳаҭыр зқәу ауаа. Абраҟа абри ашкол иалгаз ауаа Аԥсни Аԥсны анҭыҵи иуаа дуқәаны, иаԥсаны аҵара дуқәа зҵақәаз ауаа зыҟоуп. Ииашоуп, сынтәа аушьҭымҭацәа иҵегьы еиҳазар ҳҭахын, хәҩык шәоуп иҟоу. Хәҩык ахылаԥшра бзиа шәыман агәра ганы сыҟоуп. Амаҷ ахьыҟоу ахаҭабзиара рацәахоит. Убри ахаҭабзиара ҳамырԥхашьеит ҳәа Анцәа иҟаиҵа. Аушьҭымҭацәа еизаз рҟазара дырбон, иҭабуп ҳәа рарҳәон рырҵаҩцәа. Аҵара аҵара шԥацәгьам, аха ҳарҵаҩцәа аџьабаа ҳадырбалаз, дара ҳмырԥхашьакәа аҵара ҳҵеит. Иахьа ҳалгоит ашкол, хәыҷык ҳгәы ҳахьит, аха зегьы уи ныҳәоуп. Ҳара ҳакласс ҳалахәын араиони ареспубликеи еиуеиԥшым олимпиадақәагьы аицлабрақәагьы рҿы, убарҭ рҿы ҳакласс ҳазегьы ҳхы бзианы иааҳарԥшит. Уброуп иахьҳауз нас абарҭ аԥхьахәқәагьы аграмотақәагьы. Ҳарҵаҩцәа зегь бзиақәан, зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, 11 шықәса дуӡӡа шәахьҳавагылаз, аҵара ахьҳшәырҵоз, аԥсуареи аламыси апату зегьы ахьҳалашәааӡаз азы зегьы рзыҳәан иҭабуп. 11 шықәса иҳавагылаз, иҳацхраауаз, анҵас-абҵас ҳнапы кны ҳаазгоз, иҭабуп идуӡӡаны. Ирзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, ирыдысныҳәалоит сҩызцәа абри ашкол иахьатәи амш азын, ашкол ҳахьалгаз, зегьы ирыдысныҳәалоит, ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит. Иахьа ҳара ҳзыҿцәажәаз араион аҵара аҟәша аиҳабы Инна Џьугелиа лгәаанагарала, сынтәатәи ашықәс ақәҿиарақәа ирышықәсны иԥхьаӡатәуп. Аушьҭымҭацәа 262-ҩык иахьа ихәдыркәшоит аҵара шықәса. Иҟоуп иреиӷьу, иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭало ашкол хәыҷқәа иалго аушьҭымҭацәа. Ирыдысныҳәалар сҭахуп зегьы иахьатәи амш, зегь раԥхьаӡа иргыланы дара аушьҭымҭацәа. Раԥхьа изныло амҩа еснагь илашазааит, иацзааит аманшәалара, хәыҷы аахыс рҭаацәа, рырҵаҩцәа ирыдырбало аџьабаа иаԥсахааит, ирхамышҭааит излеиааз рыжәлар, ԥеиԥш бзиа рыманы аманшәала рыцны иҟалааит, ҽаанбзиала. Абри аҩыза азеиӷьашьарагь ҟаҳҵоит ҳаргьы. Инвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. 120-тәи аушьҭымҭацәа ракәхеит иахьа Таиф Аџьба ихьӡ зху Аҷандаратәи абжьаратә школ иалгаз. Аҭоурых шьаҭа бзиа змоу ашкол аҟны иахьагьы абаҩхатәра злоу аҿар еиҵарааӡоит. Гәыранда Саргәышԥҳа асахьаҭыхра бзианы еилыцааиуеит. Аҵаҩцәа рыбжьара Баграт Шьынқәба ииубилеитә ныҳәа ахьӡала имҩаԥгаз асахьаҭыхратә еицлабраҟны аиааира лгеит. Еиҳарак ҳгәы зладуу, ҟазарак злам шамахамзар ҳашкол аҿы дыҟам, иҳәоит Аҷандаратәи абжьаратә школ адиректор Валери Аҩӡба. Ашәаҳәара, акәашара, аҽыбӷаҟазара, анапылампыл уҳәа рыҟны Аҷандараа еснагь аԥхьагылара рымоуп. Ахәыҷ бзиақәа ҳзалгоит сынтәа ҳраион аҿы аспартакиадаҿоума, ҳраион аҿы амаҭәарқәа рҿы олимпиада ихалахәума, ахәыҷқәа хар рымаӡамкәа ибзианы рхы аадырԥшуеит. Аспорт аганахьала ибзиаӡаны зхы аазырԥшыз ахәыҷқәа ыҟоуп, егьыс акультура аганахьала ибзиаӡаны зхы аазырԥшыз ахәыҷ бзиақәа ҳамоуп. Ақәҿиара бзиақәа рзеиӷьасшьоит сара, иашаҵәҟьаны ҳахәыҷқәа рымацара акәым, илашазааит абарҭ рыԥсадгьыл, рабацәа ирбаз арыцҳара дара ирымбааит. Иҵабыргыҵәҟьаны, акырынтә Аҷандаратәи анапылампылтә команда Аԥсны иачемпионхахьеит. Аҭыԥҳацәа рыкәашаратә ансамбль Урыстәыла аҟазаратә еицлабрақәа рыҟны хынтә гран-при иаԥсахахьеит. Иара убас ашкол аҵаҩцәагьы злахәу Аҷандаратәи аҽыбӷаҟазаратә команда сынтәа хынтәны Гәдоуҭа араион иачемпионхеит. Ақыҭа ахада Мурадин Аџьба инаҵшьны иазгәеиҭеит, аихьӡарақәа традициала иаагоу ааӡароуп ҳәа. Аҷандара ақыҭа ианакәзаалакгьы аԥсҭазаара ибзианы ианыҟамыз ыҟаӡам. Ажәытәлагьы, аҿатәлагьы ахьӡ аман Аҷандара ақыҭа, ақыҭа аԥсуа қыҭоуп, иқәынхо ажәлар ракәзаргьы пату иқәҵаны, аспорт аганахьалагьы, акәашара аума, ашәаҳәароума, ибзиоуп, ахәыҷқәа зеигәырӷьашьа рацәаны иҟоуп. Абар аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Уи иҿыцу абиԥара ашкол ахь рааԥхьара асимволра шазнауа еиԥш, зҵара хзыркәшаз амҩа лаша рықәҵарагьы иадҳәалоуп. Сынтәа Аҷандаратәи ашкол иалгеит ааҩык аҵаҩцәа, рхыԥхьаӡара еиҳандаз ҳәа угәы иаанагоит, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы реизҳара убарҭоуп, иалгаз раасҭа иҭало еиҳауп. Актәи акласс, аиаша шәасҳәоит, аибашьра ашықәсқәа раамышьҭахь даараӡа ихьысҳаны иҟан, аха уажәшьҭа иахьа изҳаны иҟоуп, 12-ҩык иахьа актәи акласс аҿы иаҳзааит, ари гәырӷьара дуӡӡоуп, ҵыԥхгьы убас ибзианы 10-ҩык ыҟан, ҵыԥхцәа 18-ҩык ахәыҷқәа ыҟоуп, аизҳаизыӷьара ыҟоуп, ижәбоит нас ашкол ашҭа ҭырҭәааны ишыҟоу. Сынтәатәи аушьҭымҭацәа рнапхгаҩы Славик Гәынба аҭаацәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит, акыр шықәса рус ицуразы. Ааҩык рҟынтәгьы рызынтәык акакка хырхарҭак, ҵарак иҭалап ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, рҭаацәагьы ҭаацәара бзиоуп, иҟьалахап ҳәа сгәы иаанагаӡом. Иҭабуп ҳәа расҳәоит аҭаацәара абарҭ ахәыҷқәа ирзыҟарҵаз ацхырааразы. Аҭаацәа рыхәҭаахьалагьы ирҳәеит аҵаҩцәа адырра рыҭара мацара акәымкәа, ашкол аҟны еиҿкаау алитературатәи, аспорттәи, ааӡаратәи аҟәшақәа ахәыҷқәа радыԥхьалара алҵшәа бзиақәа шаанарԥшуа. Ашәҟәыҩҩцәеи ауаажәларратә политикатә усзуҩцәеи, жәлар рартистцәеи, Денис Царгәыш иеиԥш иҟоу аспортсменцәа еиҵазааӡаз Аҷандаратәи абжьаратә школ 120 шықәса ахыҵра азгәаҳҭоит ҳазну ашықәс жьҭаарамзазы. Адгәыр Гәынба, Аԥсуа телехәаԥшра. 224-ҩык аҵаҩцәа ашколтә ԥсҭазаара аҟынтәи аԥсҭазаара ду ахь ршьаҿа еихыргеит Очамчыра араион аҟны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ дыҟоуп хьтәы медалла зҵара хзыркәшазгьы. Иазгәаҭатәуп иаҳхысыз аҵара шықәс иалагӡаны Очамчыратәи ашкол хәыҷқәа аӡәырҩы қәҿиарала рхы шрыладырхәхьаз еиуеиԥшым ареспубликатә маҭәартә олимпиадақәа. Сара ирыдызныҳәалар сҭахуп Очамчыра араион ашкол иалгаз аҵаҩцәа, Аԥсны ҳашколқәа еилгаз ҳашкол хәыҷқәа, ҳҵаҩцәа, аԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш здаҳҳәало, ақәҿиарақәа рыман, еиҳау аҩаӡарақәа рҟынӡа рдыррақәа хало, Аԥсны амаҵ азыруратәы, аҵара дыррала еиқәшәаны, зегь раԥхьаӡа игыланы, ауаҩра рыланы, ԥсуаҵас иааӡаны, рыԥсадгьыл амаҵ руртә еиԥш аҭагылазаашьа бзиақәа Анцәа ириҭаат. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Ҷлоутәи абжьаратә школ сынтәа иалгеит 12-ҩык аҵаҩцәа. Ашкол адиректор Марина Џьопуа-ԥҳа лықәгылараҿы иазгәалҭеит напхгара ззыруа аҵараиурҭа атрадициа бзиақәа шамоу. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ари ашкол иалгахьаз акыр аҭак зыԥхықәу амаҵзурақәа шааныркылахьаз ареспубликаҿы. Аушьҭымҭацәа дрыдныҳәало ирзеиӷьалшьеит ақәҿиарақәеи аманшәаларақәеи. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Иахьатәи амш зегьы рзын иныҳәоуп, избан акәзар, ахәыҷқәа аџьџьаҳәа ашкол иалганы аԥсҭазаарахь ршьаҿа ихыргозар, хымԥада зегь шәрықәгәырӷьоит. Ҷлоутәи абжьаратә школ Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аԥсны ареспубликаҿы иҟоу ашколқәа, араион аҿы иҟоу ашколқәа иреицәам. Ари ашкол иалгахьеит ирацәаҩӡаны иахьа Аԥсны иаҵагылоу, уажәаԥхьагьы Аԥсны ԥхьаҟагаразын аџьабаа дуӡӡа збаз ауаа. Иахьа 58-тәи аушьҭымҭоуп, 58-нтәи абри ашкол аҿы игахьеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы, 58 аушьҭымҭацәа аушьҭны аԥсҭазаара ду иаланаргылахьеит абжьаратә школ. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы Ҷлоутәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥысит ныҳәак аҳасабала. Аушьҭымҭацәа рықәгыларақәа ирныԥшуан 11 шықәса анреи абреи рызуа аҵара дзырҵоз арҵаҩцәа рахь ирымоу агәыбылра. Сара зегь раԥхьаӡа идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит ҳара ҳарҵаҩцәа, дара ирыбзоураны ҳамҩа иацаҳҵоит ҳаԥхьаҟа. Ирыдысныҳәалоит зегьы ашкол аушьҭымҭацәа, ирзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара, аԥхьаҟа аманшәалара. Ҷлоутәи абжьаратә школ аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалахьоу. Убас Алмас Шьалашьаа Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа руак аҟны жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рфакультет дҭалахьеит. Иахьатәи амш рыдысныҳәаларц сҭахуп Аԥсны ашкол иалгоу зегьы, аԥеиԥш лаша рзыԥшызааит, амҩа изныло ирықәманшәалахааит, иаанрыжьуа реиҵбацәа убарҭ рымҩа алырхааит, есышықәса ашкол иалгақәа еиҳамхозар, еиҵамхалааит, ԥхьаҟа ацара есқьынгьы гәадуроуп, уи ҟалар, аҿиара захьӡу убри ауп. Егьирахь, сара сазыгәдууп Ҷлоутәи ашкол сахьалго, абри ашкол аҿы џьабаа исыдырбалаз убри ауп. Саргьы, ишырҳәо еиԥш, аҭакс ирысҭо арахь иҟа-исылшо. Сара февраль азыҳәан ианыҟаз аҭаларақәа сҭалеит ауаа жәларбжьаратәи аизыҟазаашьа Урыстәыла. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы аҳаҭыр азы араҟа имҩаԥган аныҳәатә концерт, еизаз рҟазара ддырбон аҭыԥантәи ахаԥшьгаратә коллективқәа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа, маи 26 рзы, Гагра араион ашколқәа зегьы рыҟны игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. 298-ҩык 11-тәи акласс аушьҭымҭацәа аԥсҭазаара ду амҩа ианылеит. Гагратәи абжьаратәи аԥсуа школ аномер 1 ашҭа даҽа ҽнак еиԥшымкәа аныҳәа ианаало ирхиан, иқәыҩуан аԥсуа ашәақәа. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә ахь ахәыҷқәа ирыдырныҳәаларц имҩахыҵит Гагра араион ахадара аиҳабы Заур Бганба, аҵара ҟәша аиҳабы Беслан Дбар, адепутатцәа. 36-ҩык Гагратәи аԥсуа школ аушьҭымҭацәа напеинҟьарыла иааԥхьан ашкол ашҭахь. Иахьа дара рганахь ирыдыркылеит адныҳәаларақәеи азеиӷьашьарақәеи. Шәымш лашазааит, ҳаҭыр зқәу ҳаушьҭымҭацәа! Шәыԥсҭазаара хырхарҭақәа зегьы рҿы еснагь аԥхьагылара амазааит аиааира! Шәаԥсуара шәагымзааит, шәџьабаа ишәыдырҵаз шәҭаацәеи шәырҵаҩцәеи шәаԥсахааит! Анаҩс Гагра араион ахадара аиҳабы Заур Бганба сынтәатәи аушьҭымҭацәа мҩамш ҳәа реиҳәеит. Ашкол ашҭа иԥшӡоуп шәа шәыла, шәаԥхьаҟа ишьҭоуп амҩа ду, ишәылшароуп аиааира ду шәабацәа иргаз, шәанацәа иргаз ԥхьаҟа анагара. Шәарҭ ишәгылоуп аестафета, изылшогьы шәоуп ара игылоу. Аџьшьара рыҭан аҵара ҿыц зҽалзкааз аклассқәа рҵаҩцәеи ирзааԥсаз арҵаҩцәеи. Адипломқәа ранашьан арра спорттә хәмарра «Аиааира» аҟны актәи аҭыԥ аанызкылаз аиҳабыратәи аклассқәа рҵаҩцәа. Гагратәи ашколқәа еснагь зылаԥш рхоу араион аҵара ҟәша аиҳабы Беслан Дбар иакәзар, иазгәеиҭеит аԥсуа школ еснагь аԥыжәара шамоу ахырхарҭақәа зегьы рҟны. Ишәыдысныҳәалоит, анацәа, абацәа, ишәыдысныҳәалоит ари аныҳәа, 11 шықәса инеиԥынкыланы абарҭ ахәыҷқәа рааӡара иаҿыз арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа. Ишәыцзааит арызҟ бзиа, дшәыцзааит Анцәа ду, мҩамш шәымазааит! Аушьҭымҭацәа ракәзар, акыр шықәса ирзааԥсаз рырҵаҩцәа ирзыркит ажәаԥхақәа. 11 шықәса гәыблыла ҳзааӡаз, жәа ҟәандала ҳагәқәа зырԥхаз, ауаҩреи амҩа лашареи ҳгәазырԥхаз, анра иацназгаз аџьабаа зхы иадҵаны ҳзааӡаз ҳарҵаҩцәа. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит шәылаԥш хаа азыҳәан, шәажәа ҟәыш азыҳәан, шәычҳара азыҳәан, шәеилкаара азын. Сынтәатәи аушьҭымҭацәа рыкласс напхгаҩцәа ракәзар, уажәшьҭарнахыс рнапы ианыҵит рыхшара ирзаҩызаз аҿар. Мҩамш ҳәа шәаҳәо ишәзеиӷьасшьоит аԥсҭазаара лаша, аҭынчра, ақәҿиара дуқәа, аманшәалара азанааҭ алхраҿы. Аԥсны уаҵәтәи аԥеиԥш знапы иану шәара шәоуп. Шәыԥсадгьыл қәнагала амаҵ азыжәратә еиԥш ишәоуааит алшара. Аушьҭымҭацәа дрыдныҳәалеит раԥхьатәи рырҵаҩы Анна Аргәынԥҳа. Лара абиԥара ҿыц ирзеиӷьалшьеит рыԥсҭазаара зегьы ргәы шьҭызхуа ахҭысқәа рыла ибеиазарц. Сгәаҟны иаанхеит иссирыз шәхәыҷра, шәыблақәа аразра хҳәыла, агәыҳалалра зҵаны иаасԥылаз хәыҷқәоуп шәара. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, ақәҿиара дуӡӡақәа, доусы шәнапы злашәкуа аус шәазыманшәалахааит. Ишәыцзааит еснагь аӡыхь цқьа иаҩызоу шәхатәы бызшәа, шәҟалааит шәпатриот иашаны шәыԥсуа жәлар рыгәҭа, мҩамш ҳаушьҭымҭацәа! Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә иалагӡан ашкол хәыҷқәа ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, инарыгӡеит ашәақәа, амилаҭ кәашарақәа. Ари аҽны ашкол ахь иааԥхьан ҳаԥхьаҟа аԥсуа школ ахь зшьаҿа еихызгараны иҟоу ахәыҷқәа. Дара бзиала шәаабеит ҳәа рарҳәеит гәаартыла издызкылаз рҩызцәеи арҵаҩцәеи. Агәырӷьаратә усмҩаԥгатә ахыркәшамҭаз игеит зегь ззыԥшыз аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. 298-ҩык Гагра араион аушьҭымҭацәа рахьтә 98-ҩык аԥсуа школқәа ироушьҭымҭацәоуп, 167-ҩык аурыс школқәа, 43-ҩык аерман школқәа. Раԥхьатәи арҵаҩы, аҩызцәа, адырра ҿыцқәа, урҭ зегьы 11 шықәса рыҩныҵҟа. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡан ашкол аушьҭымҭацәа идырҳаз рацәоуп. Сынтәа Тҟәарчал араион аҟны ашкол ԥсҭазаара шьҭахьҟа иааныжьны, аԥсҭазаара ду ахь ршьаҿа еихыргеит 151-ҩык аушьҭымҭацәа. Аушьҭымҭацәа ирыдырныҳәаларц ақалақь аҟны иҟоу ашколқәа рахь имҩахыҵит араион анапхгареи жәлар рдепутат Таифун Арӡынбеи. Ашколтә ԥсҭазаара иацын алахҿыхрақәа, аихьӡарақәа, иҟан ауадаҩрақәагьы, аха урҭ шьҭахьҟа инхеит. Аушьҭымҭацәа ирыдныҳәалоз ирзеиӷьаршьон ақәҿиарақәа ԥхьатәи рыԥсҭазаара аҟны. Ҳәарада, ари маҷк алахь еиқәҵара зцу ныҳәоуп. Шәышьҭахьҟа иааншәыжьуеит 11 шықәса шәызҭаауаз ашкол, шәырҵаҩцәа, шәҩызцәа хәыҷқәа, шәаԥхьаҟа ишәзыԥшуп аԥышәара дуқәа. Ашкол аҿы аԥышәарақәа шәырхысхьеит, иҳәеит шәдиректор, аха аԥсҭазаараҿы шәаԥхьаҟа ишәԥылоит ирацәаны ауадаҩрақәа, аха сара агәра згоит убарҭ ауадаҩрақәа шәара шәшыриааиуа. Ашәҟәыҩҩцәа, сааицыԥхьаӡа сгәы разҟхоит, шәнызба-сыԥхьаӡа сеигәырӷьоит. Аха иахьа абра избоит хәҩык раԥхьа иқәгылоу аԥсҭазаара ааны, макьана инымҵәаз ауниверситет иалоуп, имазеиуп ахәыҷқәа, сеиҵбацәа. Уи азын аԥхьаӡа шәара арҵаҩцәа ҭоуп ҳәа шәасҳәоит. Нас абраанӡа иаазгаз, иааӡаз анацәа, абацәа иҭоуп ҳәа шәасҳәоит. Иахьа амш икахәхаа иоуп, ус исҭахуп. Ушьҭанахыс шәыԥсҭазаара ааны шәымҩа иахьа еиԥш илашахааит. Аныҳәа зызкыз аушьҭымҭацәа ракәзар, рыблақәа ирнубаалон алахҿыхреи агәырӷьареи, иҟан зылаӷырӡ зызнымкылозгьы. Дара иҭабуп ҳәа рарҳәеит еиԥынкылан 11 шықәса аҵара дзырҵоз рырҵаҩцәа, еснагь ирывагылаз рҭаацәа. Ашколқәа рнапхгара, арҵара ааӡара знапы алаку арҵаҩцәа ракәзар, аҿар ирзеиӷьаршьеит аҭынчра, ажәҩан цқьа, аԥсҭазаара бзиа, аманшәалара, рҵара ус аҟны ақәҿиарақәа. Акыр иаҳзаԥсоу, иҳазгәакьоу ҳаушьҭымҭацәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Ишәзеиӷьасшьоит шәыԥсҭазаараҿ аманшәалара, аихьӡара дуқәа, амҩа лаша. Иахьа амш каххаа ишыҟоу, илашааит, иԥшӡахааит шәыԥсҭазаара зегьы. Аныҳәа иалахәыз аҭаацәа ракәзар, ргәы хыҭ-хыҭуа рхәыҷқәа ирзыԥшуан. Дара иҭабуп ҳәа рарҳәеит рыхшара 11 шықәса инеиԥынкылан аџьа рыдызбалоз арҵаҩцәа. Ақалақь ашколқәа зегьы рҟны имҩаԥган аныҳәатә уснагӡатәқәа. Ажәаԥхақәа рызкын аҵара ааӡара знапы алакыз арҵаҩцәа. Иара убас аушьҭымҭацәа 11 шықәса ирылагӡаны ирымаз аихьӡарақәа ртәы иазааҭгыло зҽалызкааз иранашьан аҳаҭыртә грамотақәа. Асмаҭ Шьакаиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. 2017 шықәсазтәи ашкол аушьҭымҭацәа дрыдныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иахьа ихшәыркәшеит шәыԥсҭазаараҿы ихадоу раԥхьатәи аетап. Шәара ишәымоуп алшара бзиақәа шәдыррақәа реизырҳаразы. Иаартуп шәымҩақәа есааира аҳаракырахь ахаларазы. Ишәзеиӷьасшьоит иалышәхуа азанааҭ аҿы аихьӡарақәа, аманшәалара, аҳәоит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аушьҭымҭацәа зегьы дрыдныҳәалеит иара убас Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы аҵаиҩит Лили Ҳагба Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьаразы аусԥҟа. Акыр шықәса лыҵшәа бзиала аҭҵаарадырра-практикатә усураҿы ллагалазы афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт абызшәа ҟәша аиҳабы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадырра усзуҩ Лили Ҳагԥҳа иланашьазааит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа усуратә ныҟәарала Очамчыра араион даҭааит. Уахь ицара хықәкыс иаман араион аҿы аус зуа ақыҭанхамҩатә наплакқәа иахьазы рҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкаара. Атәыла ахада ицын аԥыза-министр Беслан Барцыц, аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба, ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба, Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуа. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иусуратә ныҟәара хацыркын Аӡҩыбжьа ақыҭаҿы иҟоу аҵыҵындра ааӡарҭатә наплакы агәаҭарала. Араҟа 8 гектарк инарзынаԥшуа аҵыҵындра рааӡоит. Аҳәынҭқарра Ахада изеиҭаҳәан анаплак аусураҿы ирԥыло ауадаҩрақәа. Дара ирҳәеит ирзымҭеикәа ирцәыбжьысыз аҵыҵындра ахыԥхьаӡара шырацәоу, уи азҵаара аӡбаразы аҳәынҭқарра аҟынтә ацхыраара шырҭаххо. Рауль Ҳаџьымба дара ақәиргәыӷит уи азҵаара ахаҵгылара шаиуазы. Анаҩс, Рауль Ҳаџьымба иусуратә ныҟәара иацҵо даҭааит Кындыӷ ақыҭаҿы еиуеиԥшым ауҭраҭыхи акырпыжәи ахьырааӡо анаплакы. Араҟа атәыла анапхгара иҟарҵаз афинанстә цхыраара иабзоураны иаԥҵан алшарақәа ауҭраҭых аарыхразы. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба хаҭала даҭаан ибеит акырпыжә ааӡарҭа иахьаҿу аҭыԥгьы. Иара иҳәеит ишаԥҵоу Аԥсны иаадрыхуа аалыҵ аҳәаа иахганы аҭиразы акомиссиа. Уи алҵшәа бзиақәа аанашьҭып ҳәа ишгәыӷуа. Иара убасгьы атәыла ахада дырҭааит ақыҭақәа Араду, Елыр, Очамчыратәи амшын баӷәазеи аԥсыӡ аус адуларҭатә зауади. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иусуратә ныҟәара аихшьаала ҟаҵо иазгәеиҭеит Очамчыра араион ақыҭанхамҩа аҿиарамҩа ишану, аҳәынҭқарра аганахьала иахәҭоу ацхыраара шаҭаху. Ҳарҭ ԥыхьа ҳаныҟаз аҵкьыс аҭагылазаашьа шеиӷьхаз умбар залшаӡом. Аха уи иаанагаӡом зегь ҟаҵоуп ҳәа. Иҟаҵатәу макьана даараӡа ирацәаӡоуп, шәарҭ ижәбон, аха иара аусқәа мҩаԥысуеит. Ҽнакгьы иаанымгылац абарҭ аусурақәа, иаҳа-иаҳа иацрымҵозар иагымхац. Урыстәылатәи ацхыраара иҳарҭо иабзоураны, иара абизнес зҽалазырхәыз ауааԥсыра ргәы ақәԥымҵәакәан, дара аҳәынҭқарра хәыҷӡак ирыцхраауазар, ргәы шьҭнахуеит, даргьы аусура изҿу алҵшәақәа иоуртә еиԥш аҟалара иалагеит. Агәра згоит, иахьа миллионла аԥара иаланагало. Уи ҳара ҳҳәынҭқарра мацара иалшомызт, Урыстәылантәи ацхыраара иҳарҭо иабзоураны абарҭ ааглыхра ҭыԥқәа реизҳара иаҿуп. Ҳарҭгьы аҳәынҭқарра ҳара ҳганахьала иаҟаҳҵаша маҷӡам, ирыцхраатәуп. Абарҭ иара иаадрыхуа аҳәынҭқарра аҟынтәи алгара, уаҩҵас ауаҩԥсы Урыстәылоума, даҽаџьароума, инаӡартә еиԥш, ироуртә еиԥш. Нас ҳара ҳҭагылазаашьа излеиӷьу Урыстәыла аҵкьыс, ҳара ҳклимат иҟоу, аҭагылазаашьа иҟоу ҳхы иархәан, иласны, иара аџьармыкьаан инаҳгартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Ахә убысҟан даҽакала иҟалоит, иаҳҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит, убри ҳхы иархәан уаҩҵас абас ҳацныҟәартә иҟаҳҵар. Амҩа хада Ԥсоу Егры иамариашаны амашьынақәа рныҟәара гәазҭало авидеофиксаторқәа ҳәа изышьҭоу ахархәагақәа рыргылара аус иацҵоуп. Уи алыршахеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи Урыстәылатәи афирма Трансбезопасности русеицура иабзоураны. Иахьа Бзыԥтәи агәаҭарҭатә ҭыԥ аҟны иаартын аҩбатәи агәаҭарҭатә центр. Уи даҭааит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Амҩатә ҟареилагарақәа ргәаҭаратә центр Арена Аԥсны амҩатә шәарҭадара арӷәӷәаразы иалагалоуижьҭеи мызкоуп иҵуа. Ари асистема даараӡа иманшәалоуп. Ҭыԥк аҟынтәи даҽа ҭыԥк ахь иеилгар алшоит. Авидеокамера хықәкы хадас иамоуп амҩатә ԥҟара еилазгаз автомашьына иаразнакала агәаҭара, аинформациа иара убраҵәҟьа азеиԥш базахь ашьҭра. 535 со стороны Гагры по жёлтому. Со стороны Гагры. 606. Азеиԥш базаҟны адиспетчер аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа адҵа риҭоит авидеокамераҟны иарбаз амашьына рныҟәцаҩ иаанкыларазы, анаҩс ахараԥса иршәаразы. Ахараԥса ашәара асистема акәзар, уигьы маншәалоуп. Ааигәа игылоуп Сбербанк атерминал. Аԥҟара еилазгаз 10 мш ирылагӡаны ахараԥса имшәар, амашьына рныҟәцараз аршаҳаҭга имххоит. Трансбезопасность адиректор хада иажәақәа рыла, авидеофиксаторқәа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо рыргылара аус нап аркуп. По всей трассе на сегодня у нас работают девять передвижных комплексов, так называемых арен, треножек, которые фиксируют превышение скоростного режима в местах, указанных ГАИ, то есть в местах совершения наиболее часто правонарушений. Кроме того, сейчас через таможню у нас оформляются стационарные комплексы, помимо того, что они в Сухуми уже установлены и уже практически год работают. Но по трассе поставлена задача фиксировать не только превышение скоростного режима, но и выезд на встречную полосу. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу авидеосистема алагалара амҩатә машәырқәа рԥырҟәҟәаара аус аҟны ицхыраагӡа дууп. Ари аус хацыркижьҭеи мызкоуп иҵуа, аха уажәнатә иҟаҵоу маҷым. Аминистр иҳәеит, ас еиԥш иҟоу атехника шаргылахо Аԥсны егьырҭ аҭыԥқәа рҟынгьы. Агәра згоит, абас иҟоу апостқәа ҟалар, иахьабалак амашәыргьы маҷхоит ҳамҩақәа рҟны. Уажә хара имгакәа Ешыратәи апост, нас Маҷаркатәи апост, егьырҭ апостқәагьы еиқәҳаршәоит. Амҩа ҳахылаԥшуа ҳалагоит. Атехника аус ахауо аҭагылазаашьа даара еиӷьхеит. Даара еиӷьхеит. Амашәырқәагь маҷхеит. Аус ахамуаз абри изыжәдыруа еиԥш аҵыхәтәантәи амз Гагра араион ирацәаны амашәырқәа ҟалеит, ауаа ҭахеит, ҳазегьы ҳгәы иалоуп. Жәаҳәарада, ас еиԥш иҟоу ҳаамҭа иақәнаго атехника цхыраагӡа дууп амҩаҿы аҭагылазаашьа ҭышәныртәаларазы, аха зегь раԥхьа иргыланы амашьына рныҟәцаҩ ихаҭа игәы иҽанызароуп, амҩатә ԥҟарақәа зегьы дрықәныҟәозароуп, убасҟаноуп амашәырқәагьы анмаҷхо. Наала Қаҩԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиа афакультет аҿы февраль мза инаркны раԥхьаӡа акәны аубых бызшәа аҵара алагалоуп. Уи астудентцәа дырзаԥхьоит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, аԥсуа бызшәа акафедра апрофессор Виачеслав Чрыгба. Алекциа иазыӡырҩуан ҳкорреспондентцәагьы. Ааидыхынгьы Шьыба лыԥсала хәадан, аинуҟа. Амӷьынгьы қьанан, акьанагьы уафаҷ дыхәадакаиты, ӷакьахь ӷафа, шьахьла ԥсаиаҭа шәфан, саба уанангьаафыԥса шәфааный, ҟан ӷаӡӷаҟа. Февраль мза инаркны афилологиа афакультет астудентцәа ироуит алшара иԥсхьоу абызшәақәа рахь иԥхьаӡо, ҭоурыхла аԥсуа бызшәа иазааигәоу аубых бызшәа аҵара. Мчыбжьык ахь знык имҩаԥысуа алекциаҿы астудентцәа аубых бызшәа алексика, аграмматика, афонологиа ирхысуеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аубых бызшәа алекциақәа дырзаԥхьоит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик Виачеслав Чрыгба. Иара иазгәеиҭеит аубых бызшәа аҵараан астудентцәа аԥынгылақәа ҳәа акагь шрызцәырымҵуа, аԥсуа бызшәеи иара злеиԥшу ахьырацәоу инадҳәалан. Астудентцәа рзыҳәан, сара ишызбо ала, имариоуп, избанзар аԥсшәа ирдыруеит, аԥсшәа аубых бызшәа даара еиԥшуп, убри азоуп ашьҭыбжьқәа, аграмматика даара еиԥшуп, убри азоуп дара рзыҳәан аҵара мариоуп ҳәа сыҟоуп, ишызбо. Виачеслав Чрыгба аубых бызшәа аҭҵаара далагеит икандидаттә диссертациа аҩра данаҿыз. Акыр шықәсқәа ирылагӡан имаҷым иара аубых бызшәа иадҳәаланы имҩаԥигахьоу аҭҵаарақәа, еизигахьоу аматериалқәа, иҭижьхьоу ашәҟәқәа. Аҭҵаарақәа анымҩаԥигоз дзыҿцәажәоз аубых жәлар рхаҭарнакцәа дреиуоуп аҵыхәтәантәи аубых бызшәа здыруаз ҳәа иԥхьаӡоу Тефик Есенч. 1891 азы шықәса Хаџьи Осман Қьои убых бызшәала лакәашәа. Значит, иара ижәлоуп Заишәа. Дара инхон Уардани, уа, вот, Сочи заигәаны иҟоу аҭыԥ. Убых бызшәала Уардан Хъаша. Хъаша уи ақыҭа, убых бызшәала Уардан Хъаша. Уа деиуп иара, убри азоуп иара иҽынтә ирацәаны ажәақәа ианысҵеит сара амагнитофонла. Ажәақәа, атекстқәа, аиҭагақәа. Аубых бызшәа Гиннес ирекордқәа рышәҟәы иануп. Зегь реиҳа ацыбжьыҟақәа рацәаны измоу бызшәақәа ируакуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп егьырҭ адунеи абызшәақәа рҿы иуԥымлогьы. Аамҭак азы аубых бызшәа алекциақәа ирыԥхьон Франциеи Голландиеи, аха иахьатәи аамҭазы аубых бызшәа Аԥсны ада џьаргьы ирҵаӡом. Астудентцәа ракәзар, аубых бызшәа аҵаразы алшара ироуз насыԥс ирыԥхьаӡоит. Даара аинтерес аҵоуп, ҳаргьы азҿлымҳара ду аҭаны ҳазнеиуеит уи абызшәа аҵара. Ҳара ҳзанааҭ ҷыда, нас ҳнапы злаку, абызшәа злаку ала, уи ԥхьаҟа ҳаргьы иҳацхраауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри азы, нас, уажәы асеместр анҵәо уи абызшәа ҳаркәшоит, азшьалаха сгәы иаанагоит, ԥхьаҟагьы уи абызшәа иадкыланы џьара акы ҳнапы алаҳкып, иҵегьы иҭаҳҵаап. Астудентцәа убых бызшәа дырҵараан Виачеслав Чрыгба ихы иаирхәоит еиуеиԥшым аубых бызшәа аграмматика шәҟәқәа, аублаа рхылҵшьҭра иадҳәалоу знырҵагоу шәҟәқәа, аудионҵамҭақәа. Иааиуа амчыбжь азы астудентцәа аубых бызшәала азшьа рымоуп, убри алагьы хыркәшахоит февраль аахыс имҩаԥысуаз алекциақәа. Амра Зарандиаԥҳа, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Зыԥсҭазаара иалҵыз, еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет апрофессор Владимир Арушьан-иԥа Касланӡиа иԥсыжра аиҿкааразы иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба инапхгарала. Алахьеиқәратә митинг мҩаԥгахоит лаҵара 28, 14 сааҭ рзы Аҟәа ақалақь, Басариа ихьӡ зху амҩа, 14-тәи аҩнаҿы. Аԥсыжра ҟалоит Кәтол ақыҭан. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» аҩбатәи аномер. Уи аатуеит Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба иналукааша иажәеинраалақәа рыла. Аԥсны жәлар рпоет изку ргәаларшәарақәеи ранҵамҭақәеи рыла иқәгылоит ашәҟәыҩҩцәа Алықьса Гәыгәуа, Шьалодиа Аџьынџьал, Владимир Аҵнариа, Витали Амаршьан, Руслан Қапба, Владимир Агрба, Џьума Аҳәба, Заира Ҭҳаиҵыкәԥҳа. Апоезиа ҟәшаҿы иажәеинраала ҿыцқәа рыла дықәгылоит апоет Владимир Занҭариа. Ажурнал «Алашара» аҩбатәи аномер аҟны иануп сынтәа зиубилеиқәа ыҟоу ашәҟәыҩҩцәа Шьалуа Басариеи Нури Бараҭелии. Иара убасгьы апоезиа аҟәшаҿы ражәеинраала ҿыцқәа рыла иқәгылоит апоетцәа Енвер Ажьиба, Ардаваз Сарициан, Каролина Быҭәба. «Аиҭага ҿыцқәа» арубрикаҿы иануп Франсис Вебер иҩымҭа ҩ-хәҭак змоу акомедиа «Аиқәшаҳаҭра». Уи аԥсшәахь еиҭеигеит Валентин Кәаӷәаниа. Ажурнал «Алашара» аҩбатәи аномер аҿы иара убасгьы рҩымҭақәа ануп Анатоли Лагәлаа, Елеонора Кәаӷәаниаԥҳа, Хьыбла Ҷыҭанаа, Артиом Ахсалба, Павел Анқәаб. Ажурнал «Алашара» аҩбатәи аномер Аԥсны араионқәа зегь рахь иаарласны инагахоит. Уажәы еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа рзы шәгәы иҭашәкуа зегьы нагӡахааит. Асабша аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Амҽыша амш шәшьуеит, ҽынла иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, анаҩс еилгоит. Аҳауа ԥхара уахынла 15, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра шәхәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Аԥсшьара мшқәа раан аԥша изадахо секундк ала аласра 3-5 метр, 7 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 8 градуск, ҽынла 14 градус. Ԥсҳәы уахынла 7 градуск, ҽынла 13 градус. Лаҭа уахынла 9 градуск, ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 13, ҽынла 24 градус. Тҟәарчал уахынла 10 градус, ҽынла 20 градус ыҟоуп, маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Очамчыра уахынла 13, ҽынла 24 градус, Гәылрыԥшь уахынла 13, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 14, ҽынла 25 градус ыҟоуп. Пицунда уахынла 13, ҽынла 25 градус, Гәдоуҭа уахынла 14, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 26 градус ыҟоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 14, ҽынла 25 градус, амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уаҵәы лассы-лассы аԥша асуазар, иааиуа амчыбжь азы ақәа леиӡом. Аԥсшьара мшқәа ԥсыршьагахааит, илахҿыхзааит, иахьатәи ласара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.